second fi di night, so I double up. It's a spade, mi a beat, I'm a rev. Yo, what style, man? From yuh hear di voice, yuh done know seh a one Fully Brave God Skelter deh a represent fi Soji TV Entertainment. A mi a seh, yo, alright, that's di hottest and di baddest review dem deh, man. Yuh hear mi? Yeah, like, comment, share, subscribe. Yuh know, click di notification bell to get notified fully. A card fucking a yuh hole, all yuh heart haffi stop pon di batty jaw. Dog, mi a Viewers and subscriber, why pree? Happy Sunday. I hope everyone doing good on that Sunday morning. Yuh know di ting go, man. From yuh hear di voice, yuh know it's your boy Soji TV Entertainment with the next review, yuh know. The next artist weh mi do a review fi di artist yah 8 months ago, yuh know. Yuh see mi? And di artist that goes by di name 30 Chain. And him drop a song yesterday titled Bubble Up. Viewers and subscriber, a bare gyal inna di ting a bubble up, some heavy duty woman, yuh see mi a seh, some clean skin, some, yeah, top a di class girl inna di boss video a gwaan. Endorse di dog ting, and mi a seh, yo, 30 Chain, yuh tek too long fi drop something else, yuh know, dawg, but wi love how yuh a keep it still, yuh see mi? 8 months too long, mi father. But yuh know di ting go, yuh a do yuh ting, and yuh see mi, yuh still a put out yuh music dem and stuff, so wi appreciate dat. So mi want unu guys fi go over 30 Chain. Yeah man, mek him know seh a Soji TV Entertainment send unu over there. Is a artist, yuh can see seh is a artist weh soon reach out there, because a consistent do it, yuh see it? Yeah man, a dat do it, and mi been a tell unu guys, cause unu a put in di work and a push out unu ting, people a go gradually see it someday, somehow. Yuh just haffi stay relevant. Yuh see mi? No joke, and mi a seh, yo, mi love how yuh just forward out wid di next music video, cause last time yuh drop a song 8 months ago, title Currency. Yuh see mi? A never music video dat, so yuh forward out wid a music video, so yuh have something fi show yuh fans dem same way. So it's a good look dat. Yuh see mi? So mi want di viewers and subscriber dem fi just go help support di artist, yuh see mi? Get him a one 1K subscriber. Same like how mi want Soji over yah so reach 1K subscriber same way. Yuh see, pree, no joke. So wi deh yah a gwaan hold it, yuh know, like a real G. And mi want unu guys fi listen di song and hear weh di artist a seh. Bare gyal a bubble up, man, yuh hear mi a tell yuh, man, no joke. Hear mi a seh, viewers and subscriber. Listen weh yuh heart. Tall, plush and nyam cocky, slim gyal, mi a tell yuh bout mi love fatty. Slim gyal, but mi a tell yuh seh wi love fatty. No joke, and mi a seh, yo, big up Laneside Records, yuh know. Yuh know di ting go, man, fi push out di artist out there and a work wid di artist. Yuh see mi? Big up di people dem weh a support di artist overall, cause yuh done know seh without dem, yuh know, man, yuh know, di artist is just a artist and just a artist. Yuh see mi? But when yuh have yuh followers dem, yuh supporters, yuh fans, yuh see mi, it mek yuh feel more relevant, fi push yuh more fi go towards weh yuh want, yuh see mi, cause yuh have more than one advice, so yuh can mek one and two and know seh a three dat, yuh see mi, so yuh can put dem together and know seh yuh come up wid a plan. So a dat sometime yuh have a team for, yuh know, yuh see mi, because no man stands alone, yuh know, no man cyaan do it by demself, him haffi have a team, same, yuh nuh care how fuck up people is, yuh see mi, yuh always haffi have somebody inna yuh team and know seh somebody a do dis a part yah, yuh a do dis a part yah. Yuh see mi, so di ting deh pon a steady basic weh yuh know seh, yo, everything work out inna di long run. Yuh see, pree? And mi a seh, yo, big up yuhself, artist, 30 Chain. As mi seh, a long time wi nuh review nothing fi yuh, mi artist, so it's a good look fi see seh, yo, yuh deh yah same way, a gwaan do it. So now, dis just a show mi seh, yo, yuh have more ting inna di pipeline, a good likkle work yuh a work pon dem, voice up something and a mek sure seh dem video and edit and something. So mi done see weh yuh a deal wid, mi artist. So gwaan do di right ting, yuh know, yuh done know Soji TV Entertainment deh yah, yuh know. And mi a gi a big up same way, and mi a seh big up yuhself again, yuh know, 30 Chain, yuh see. Just gwaan stay relevant, artist, yuh done know wi out yah. So viewers and subscriber, mi will leave di song link inna di comment section pin, so you guys can go straight to di song one time, unu watch di review, yuh see mi? And please remember to like, share, comment, subscribe pon Soji TV Entertainment. Help mi grow, help mi fi reach 1K. I would appreciate it. Yuh see mi? Madam mean, I hope you guys have a productive Sunday now. Walk safe, travel safe, yuh see mi? No joke. Out. Tell mi a not knock it, so she want feel high, so mi pop Molly. Hard fuck it.